bagasate keon. Ima di namar las roha hame. Dina naing pasaha dia ka sulang-sulang pahopu hame maradopo dia ka rajai ima raja sibajutak. Gabe mah gabe. Atong marhite ima asa mula-mula ho coba jogo nang mula-mulai asa anggia mula gabe mula horas. Bain abang nyonna dia ka pangarik kirana. Gabe mah gabe. Gabe bacalah horas. Bulaho. Di buhay hami dia kulan nami di bagasa tekeon. Sehingga mamat tadi bata totong. Gabe mah gabe. Nabasa auto dia kana sinakapan di rohan nami. Tujulan nyariaun dia terpasu-pasu hami salhuna. Gabe. Atong marhite ima abang pande nami. Asalu alu hojo. Baik majo godang soba. Asagia husoba hami jo dia karaja. Nang dia ka hula-hula, nang saluhuna matehe dia ka nalia nalolo, asanggia dia ka si panolopi nasida di ulon name sadarion. Bain amang. Baik kontak sopa dida, asata sopa, markalilik kita, marsopa dua keraja. Dohor jadian dalolo. Kami bacalah horas. Iba nang pinatupam pandai name godang soba. Gabe mah gabe. Marhite malau suduti mamang. Asanggia ti mangaliat tame. Asanggia marhite ho dia kapasu-pasu ni awan debata. Tujulan nyariaun lia panggabian lia parhorasan di hami. Baik dapat to namange godang liati. Ya. Tolu hari dah tolu hari. Ata baca. Wah usaha anak kadang ni, hana sok di keliling ya, hana udah dipoto ke jolo ni, babante. Baik, tak bisa. Tolu hari. Ya, tak bisa, tak bisa.
Mau lihat matutudi ho pade. Naum Gabe, di beko godang dia. Gabe mang gabe. Agya mabarhitehon. Di ulan nabi sadari di naung mga lihat kami. Lihat matutupan gabian, lihat parhorasan tujulan jarion pasu-pasuan dari bata dewata. Atong marhitema totongi uduton nami dia ka pamuhay ni di ulan nami. Gabe mang gabe. Asabay no momandon ni pande nami. Asa marsisiukan marsisabi-sabiak kami. Gabe gabe. Dia kalalon nyari. Dinadong dia kanahurang. Asa marsibulusok kami. Asang dia marhitehon ni natutok kami sa luhun na di bagasan las ni roha tujulan jarion. Atong dihita sa luhun na asa tapatupay di na marsisiusiuha kita. O nga. Sini siya hita marjolan no ni. Jadi ano ni baru ano kembali ano ku tempat. Nga baru ron ng bangudu tidak. Ino tohulalator. Imana ba? Sokod dia. O nga. Okay. Amang pade. Gabe mang gabe. Asabay no bumajo na nagsitortoran namin. Mati. Asa parsisabi-sabi kami. Marsisihuhan. Bay namang pade. Alay so anong baladi hamudak kaburu namin. Anong penon tikina hudak kami na. Nung simpul majo dia kahabi o dia ka na marang-marang.
Dina naong dos rohata. Adong do pe dia kasih pangidota. Ima taringot. Dina mamuhay ta. Di ulaw ta sa darion. Leo na ba? Ngasikop. Ngabe. Ados rohata te. At sa tapasahatu boruta te. Ima. Asongan. Dia mau dia kaburu nami. Bere nami. Bebere nami. Dina usikapame. Dia kahula-hulam. Dina marsipar saurat dame hame. Di habi dia kana marhamaranggi. Sondari pe uli ako kami mapartikia tuhamu. Buru nami, bere nami, nang ibebere nami. Yo. Di sonro mahami manopa-nopa hamuna sa luhu na kahula-hula nami. Gusto nga dia pe panopa-nopa nami, las maro hamuna majako kami. Sa luhu na mahamu akahula-hula nami. Malata ma. Jadi losong ni manihita dia kamar na marhamaraki. Saluhun na mahita pinopar niyo pukta guru tatia bulan. Ala di baga sa tikyong barulau ma dia kageton. Di basokon inang dia ka boruta anak tahun. Jadi tabamba dia kasih palas rohanion. Nagabe tambemeo nagiaton. Dia ka boruton anak tonon. Ipur magoda ngo jalaw malaw-malaw di sikolaw. Amar hitay ma asa sadaro hatate. Tabay tutongi silas ni roha. Abang Pande. Gabi Mang Gabi. Daw nga dos rohanay. Kat. Abang Pande name. Gabi Mang Gabi Gabi. Asa rojo hame. Dia ka anggine namion. Tarlumobi ma. Yo. Oy do. Olo. Bain. Ilabung tabay bapat te. Bapat tabo. Nga. O nga. Jadi asa roha mejo dia kahanggina. Gabi Mang Gabi. Asa hubay kami jo dia kasilas ni rohani dia kaya nakon namyon do boru namyon. Songoninang dia ka ang ginamyon. Asabay namang si las ni rohay. Gabi. Isip, baik. Iya, siya namang paduar no Parjolo. Tabaisa, tabeleng watuta. Ay dia. Tahu dudi. Siap babat Parjolo. Siap babat Parjolo. Tahu dudi.
Kahisan. do dio angge. Songoni nang dia ka boruta anak tak. Bolo pitung songoni nuang ini dia kasih paras roha. Na pinasa dia ka hangim balas maroham dah. Jadi buah adok dope dia kasih udu tambo. Abang. Ngaboy tapa satu boruta. Aboy tapa satu boruta. Oke ma. Jadi songoni ma. Ala nau sikop di hami dia ka hula-hulamon. Sondari pe hula kami ma partikia tuamu boru nami bere nami. Bere roi beber saluhun na mahita para kelang ni hula-hulon. Asa tasop na sida. Ate, dos rata. Jadi mau lihat mari Tuhan, terlalu bima dia mau raja ni ula-ula nami. Alah dile kamu partikiat di hamia kageleng muna, boru bere ibe bere. Akatulang na tulak, mula tungpen na songod dia holo tangan nami marsoba mani uni kamu ro madapoto kamu las marohani daging doktor di muna. Gabe jala horas. Marhite dia katang yang muna, tuaka ar nami udon. Boy gabe kana ula hamia kabar keleng muna. Salu na tujulan nari. Terlalu bima dilay nami Pak Angel doa ala inang bau doa ka para maniba nang main niba be molotung pena songod dia perro nami lae aka doa kana borum doa ka ay botom las marohamuna ay dong doa tani nama dua nama dok dang sudah inna bulu sosako balia dang sudah benon marero perrazani ula-ula namun si benon di tangan so jadi songoni ma padoan nami dia usalu ula-ula nami abang pade nami asalawa kami marsopat wado penerazani ula-ula nami dapat ton baik godang sopai Kalau langsung kau ula siapa dah untuk siapa patah oke.
na dia kapino parmuna. Ia da kano memeti burmagudange. Ima dia kay bebere nami na ibagasan persekulan dalam akajol manabisuhi jalepistar tua ka ari na nagroon. Akabang boro na boro. Mono petung songoni hata hamole teun nami siya nami dia ka raja ni hula-hulam. Barno motutiki gok mauliate ma nagabibui upasatami itu saluhuna dihamo dia ka abang boro nami na boro nami bere nang ibebere. Ale totongi adorak sotasi kopi dope dia kauloton anone na totong do posruhan ame na totong do rupa-rupa munahame dia karajane hula-hulam ima barado pun dia karajane dia kahula-hula name salhuna sidok bote hame dia kabang boro na boro abang pade Allah jadi sokone pak dihita salhuna dia kada bara-baraki pinoparni guru tatia bulan asa narap kita sadahitan none manadopon magadopon di raja ni hula-hula tanoda dia kahita dia kada marmaraki sokoni dang saluhuna dia kaboru nami bere nami nang ibe bere nami parhita ima nang sipulon nami ma dia kaulan nami ima nang mamuhami hami siap bodani hasuhuton dohot bo suhu dua do sokoni nang boru nami bere nami ibe bere atong pande nami tinahu ai tiok binain Tabu-tabu, bain si tio-tio nai, laus dapat tomba tua satana. Ora. Jadi asata johot dia karajai raja di hula-hula tak. Dia hamo rajai tulang name Sitorus. Bona tulang name si Torus, bona niari name si Hotang, doho dia kahula-hula name, ima pangulian dia kabapa name, doho di hula-hula name na poso, saluhun na mahame utahe dia kahula-hula name, asaro mahamo dia kabang raja, inang sori pada name. Adihita, baru nami, asal tamu-tamu raja di hula-hula tak? Dia kada tulang tak? Oke. Baik, kita lihat saudara dia kainan. Alaba sumpah dia kada tulangnya. Baik, tamu-tamu. Siapa anda nasida? Oke. Siapa? Usodo patohon muna na ito. Usodo dalam muna. Oras pa ditulangi, donat tulangi. Idea, akaboru nakadenge. Asa isodyo bat isodyo isi mahamu, isi ma. Oke. Saluhuna mamu dia ka raja ni hula-hula nami. Dia ka hula-hula ni pangulian ni papa nami. Yang dia ka hula-hula na marhamarake. Saluhuna matehe amu dia ka raja ni hula-hula nami. Alai, dia amu raja hula-hula nami dan dia pakan. Adope ujo kami be adope paco wotu. Wah ka raja iba raja si Juta.
si pasahaton ne dia kada tulange ule kami ma dia kapartikian da tulang. Amole ate ma amang boru. Di jojo muna nga sa bihami di puguni alamam muna. Ajope mole ate madohonota dia mata pardengkat basai di siala pangarmotion na dihita sa luna. Boy hita di pasada apala di puguni alamam muna ibaga sa tikyon dihita na marhula-hula marboru. Matututulang. Jadi si donon nami Tuhan mo akawang boru. Gabe tulang. Dison rodo hami tulang hula-hulamu ima tulang libere nami Matututulang. na mangulahon-ulaw non. Adong do dibuat na tulang muna boraspir. Songol ni do ni natua-tua madohon nami kata ni boraspir. Pirma poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma to di muna sa luhu na tujuluan niya ron say jomu-jomu marihamu doho akka pangomoan. Matutu. Suak songo nido amang boru. Gabe tulang. Anope di pasahat tami sa luhu na akka silua nami. Gabe tulang. Amang boru nami. Hata di boras pir dope na tarhatahok kami sonari. Gabe tulang. Jadi songo nima hata ni boras pir sidohonon nami. Jadi suak songo nido. Ati boha dihitakan na mardungat tubuh na hudapot tami di son aduk sidohonon muna manabay hatatay. Sadahata ma. Jadi akka boru nami boru bere ibe bere adong dohonon mo. Sadahata maita muli ati ma jadi nga sadahata behami amang boru. Jadi songo nima hata siak kami. Lihat ma akamang raja inang sorry pada ima di haroromo di jauh-jauh nami ima di namarlas roha hita pala di bagasan tekeon laus di buah kamudo ima harbu epir anggia batutu soko padohan ne dia karajai pirma to diname di saluhun na dia kapinupus ni to dinamio to dimunaon seluju-luju ma dia kapasamutan tujulan nyarion akatulang na tulang di habis saluhun na dia kapinoparmon asarojo hame madiu dia ka rajai dia ka tulak nami na tulak nami saluhut na matehe nang dia kopung nami bono petung songone holan siu na boy upasahat tame dia ka sumpa nami tu rajai basai lasma rohane dia ka rajai sidok putih hame dia ka datulak sondari pe asabor hati tate ta siu dia ka tulang ta okpung ta nak saluhut na ba dia ka hula-hula ta abang pada name ala di bakasa tekeo di naro dia ka marhiteo di jauh-jauh name dia ka tulang nami dia ka opung name nak saluhut nama dia ka raja di hula-hula name asaro habe mane diu bain musi na upartusi
hamu saluhut na dia karajai raja ni hula-hula nami. Molo petung songone dia kasiu-siu nami. Soba-soba nami maradopos saluhut na dia karajai. Masailas ma rohani dia karajai. Anggia ma dada pak kulit tung hidupe na buhay hupasahat tami. Molo petung namak kulit tami. Nagabi adong kon tujulan nyari ome dia ka datulang na tulang. Anggia ma masu-masu dia karajai. Say loma dia ka salongon nami tujulan nyarion sanggia dia kasih siu nami soba nami boy lam lehet tujulan nyarion songon hata ni nama tua dohonon nami dak sudah inna pulung ya bolo sosaku pe jadi palia dak jadi dak sudah sobau dia kada tulang dia kada upung bolo pe papahenan na susah dia songon ima siduk botihami dia kada Dinarohamu manobando bahami ngatung masayla siya rohanami. Tadarohamu akana ni raja. Tadarohamu nasoba marhula-hula. Dituk maulit gudang madohonon nami dihamu. Dinarohamu manobando bahami. Jadi si dohonon nami tuhamu akamang boruh. Alaw nga di soba-soba hamu hami. Bahami piatong. Di parada totay. Baro mahami marmeme pargelingon nami. Bayi sodohonon nami damang boruh. Akada tulang alam bardomu tutik ya kada tulang. Nung lausi manuangan ni. Dohot, siu manakpe sabi-sabi ni dia karaja itu hami dia kaparkil ngemon anon. Dung pasahaton dia kahata pasu-pasoni disipen nona kada tulang asase marhiteho dia kawak tuta. Songoni ba hilala rohaname sian hami dia kapupus untuk dimo. Di songoni mamang boruh. Olo tulang. Ate. Aido rohania namang boruh batok kido ni ani. Asa itor songon nalas rohani akabere namion. Edo, Olo. ate songoni ba? Atong kami bacalah horas datulah. Mau date mak. Jadi songoni ma dihita saluhu na. Jadi songoni ma dihamuna malo. Alaning marmeme mahami tu bere nami buru nami dohota kapahopu nami bekamu ma anak kokido hamorau diau ima bekamu mamang.
nang opung doli nami opung boru nami nang saluhut nama dia ka hula-hula nami hula-hula pangulian di bapa nami nang dia ka pangulian nami saluhut nama tehe dia ka dirajai ima dia hula-hula nami saluhut na dia ka pabahe namuna na ulina denggani dak ka balau sabiak ka bang raja inang suri pada siang dia ma dihame dia ka pangidon nami siapa kelengmu sesaur matua mahamu dia ka tulang nami na tulang nami asa naga betotong adong dia ka na mga jara-jari hame maniroi hame tua katik kinanang roon holan hata maulate do na boy hupas hatame sian hame ibe beremon sidok putih hame akada tulang Mauliati mamang buru. Songonima di namalo nami alaw nga sikop ulaw nami baik kamu ma songon ni na dua-dua marohon nami tinahuay tiyo binat panuhatan baik kamu ma si tiyo las padu mo matuhasahatan. Adorang sohu joho kami do pedi rajai iba raja sibat jotak totong joho non name dihamu raja na tua-tua raja huta raja na didapot parhalado ni huria saluhut dapat dia kana maka hulong name asarawa maka bang raja inang suri pada Inaruha anoma yudu dihami songon atara nami tua mu hasukutan mulai tema. gabe majalah horas dirajai raja na tua-tua oh rajai hula-hula name si majutak doho ditulang name saluhut nama tehe di rombongan ni rajai raja si majutak asaroma hamu akada tulang na tulang dename asa huto-huto muhame jo di rajai raja ni hula-hula name doho tulang name saluhut nama tehe di rombongan ni rajai ima raja si majutak asabain panamonomon nai usabok kabo Horas na dirajai tabajolo tulak santabi akana tulak tabajolo matulak asasia dia kerombongan ni rajai
tu boru nami namoratano. Boru ni nami, rajaon. boru majutak namoratano. Boru si Juta. Narong di tahun. Nadi hutaon. Boru si Juta nadi hutaon. Dong lupen na. Dong lupen na. Ano may? Stok na. Nga sa hato lang. Nomma boras pir tu boru nami merdau namorasede. Baik, tapahi cakapan biar. Nomma boras pir tu boru nami si tua si badogil. Tua si Madogi. Baik, terjala hamu dia kapariban nami. Ngasaha raja. Ha. Pasat tahu ma tu bereni namoratano boras pir. Omma boras pir tu bereni ibe bereni namoratano. Langsung macalo hamuna. Ay dia hamu dia kabere, beren rajao. Langsung oni namorasede. Ibe berena do. Bere do ibe berena. Saha raja. Ah. Dokter Swadol nggak sabe. Langsung oni baru ni anggil oli nami si topuk. Satu beberena. Satu beberena. Ngasaha hula-hula. Langsung oni tu baru ni anggil oli nami huta bulu. Satu beberena. Ngasaha be abang raja. Langsung oni baru ni hadoli nami baru siahan satu beberena. Saha raja. Langsung oni boras pir tu anggidoli nami baru ni anggidoli nami huta gaul satu beberena. Ngasaha be hula-hula. Ah. Udah tua-tua ni hutan na dapat ton nami na di hutan. Dan tua-tua ni huta. Do pemerintah setempat. Pamareta. Olo. Ngasaha abang raja. Nyomma boras pir tu amang baru naik paduan di suhut. Tacalo. Paiduan ni suhut. Gabe. Ba amang baru arong na pinahura. Tu boru nami manyan ha. Oh. Abang raja. Boru ni amang baru nami on boru malau. Tu boru. Tacalo. Dia mu boru nami. O nga. Baru tu bere nami. Ba Jadi songono pa di hamu nami pangulan ni huria ala hamudo siya kamu dia ka harbue piri da kapala hujo kami si jalo harbue piri hamu kabang parhalado las maro hamu. Tung dia adong dope dia kahita taringo harbue pir kahira si kop nakadengi nga sahabe tuna tua-tua tu pamareta pe kahira sahat buhabang raja na tua-tua aboy sokone dia kapajaluan ni harbue pir. Gabe jala horas alanga sikop ibigi hami pango hinema jalo hamu bona ni asuta soni mahata sana de dua moliate. Gabe ma pereon di net buat wani huta. Jadi sokono makada tulang. Dia mu raja ni hula-hula name. Dia kapang kohima pasahat tamu tu hami akabang raja. mulai ata amang baru. Nyomma boras pir panggoki na orang gok amang baru. Aja mani hita harbue pir. Tung dia dong dinahurang dia kapajawon ni raja Imataringo harbue pir. Nyon harbue pir di panggohi nahurang gok. Basay ding gado padohan ni dia katulangi. Alay totong jo auho non nami. Dia kapasu-pasu ni dia karajay. Dia hamo saluhuna dia katulang nami ima rajay. Dia katulang nami dia kapariban nami nak saluhu nama tehe dia karombongan ni rajay. Mauleate ma di haroromu. Tarlomo bima di napasahato dia kadalan ni dia kapasu-pasu marhitehon harbue pir.
Iba soko panduhan ni dia karajay, anggi ak matutu, pirma to dinami, lucu-lucu ma nang pasamutan, dia kasih ulah honon nami, tujulan jarion, suang songoni mana kamu saluhut na dia karajay, say sahur matua ma dia karajay, asa nagabe adong totong, nagabe mangajara-jare hami, maniroi hami, tujulan jarion, bola petong songoni, hata hamole teon nami, dia harorone, dia karajai nang desa luhutna dia katulang nami pariban nami doka sahutani dia karajai ba mau lihat godang ma akabang raja mardo mutusi totong deui akada tulang dia musi matua nami ala totong deui adong dohu patu pahami ibadi musik nagabe dalan nami pasangapun dia karajai marhiteima asa nagabe rohame dia kapamoruam munon doh dia kapinupus ni dia kato dimon dinalahu manehu neuk dia karajai asa mangarade ma rohaname disaluhna dia karajai sidok putih hame akada tulang Mulai ate media hamuna mang baru, Roma hamuna. jadi songoni badi hita suhut o manehu neuk diharorone dia karajai nga dusrata te abang pande name bae musik dalan name Imam niu dia karajai, dia katulak name, dia kapariban name, dia kadoka sahutan ni dia karajaon, bain naho partusi.
sudah pulung. Ia bolo sosakos jadi palia. Dang sudah dia kosompaun siukun dia karaja ne hula-hula. Molo petung pampahenan naso sa dia. Jadi marhitema dia mu raja name sidong putih mahame akamang raja. Jadi mulia ate matutu amang boru. Sonde pasa muna tu hami. Ha son sobani hum muna. Bagot na marhal to main na ni dito pinito tabian ni dobian. Otik susadi na ipasa muna ang boru. Horse mahal na jalo. Matutu. Jadi mulia ate mamang boru. Jadi no ampe pili ba amin hudul amang boru. Gabe jala horas. Jadi Mana nalo mana binabihan na akapapun namin ang soni buru namin. Dia muna parmusin namin. Nang Roma namin nalo mana binabi akapinupar namin. Baik kamu mau musim na hopartusi.
betulah. Jadi mulai di hamuna permusim namin. Ni tahu main naik tio di batu panuhatan. Baik damang ma si tio-tio langsung padong udamang ma tuha satan ni.